Av pob txhub kev tag li lauj cov yawg. Yuav ua cas mus tau tsev. Cov no ces sib pab ev tsheb xwb, peb ces yuav ua cas mus tau tsev os. Sawv daws thawb ib lub, ib leeg thawb ib lub, ib leeg thawb ib lub, sawv daws sib pab thawb los lawm xwb lauj. Pob tag, txhub peb txoj kev tas li lawm. Peb yuav ua cas mus tau li. Ntshe hmo no ib hmo kaj ntug lawm. Cov no maj maj mus tsev ces ua ib siab thawb lauj. Hoi lub cab pais koj ne thiab, qhov ko yeej pais dab. ມື້ເຊົ້ານີ້ຕອນ 8 ໂມງນະ ເຮົາກໍໄປພີ້ນະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ນະ ຕອນ 8 ໂມງເຮົາກໍອອກຈາກບ້ານນີ້ນະ ອອກຈາກເມືອງຫຼວງນີ້ມານະ. ເອົາ ເອົາ ເອົາ. ຕົວນີ້ຊິມາອີກລະ ຕົວນີ້ນະ ໝົດຕົວນີ້. ຄັນມານີ້ໝົດຕົວນີ້ ໝົດທ່ອນນີ້ນະ. ເຫັນບໍ່ ທ່ອນນັ້ນ ຕົວນີ້ມັນຈົນລົງລະ ລົງແລ້ວນີ້. Txhub tag, txhub tag li no na. Lawv tej liaj no, lawv tej liaj no ces yeej hais kiag hais tias nyob ntawm ntug zos Mus Loos xwb na. Ntug zos Mus Loos xwb os. Txhub tas li no. Ces txiv Kub, nej ua siab nplawm ko taw koj mus tsev ntag txiv Kub. Ua siab nplawm ko taw koj txog tid yeej nrhiav tsheb mus tsev los. Ub yog, peb yuav ua cas no peb na? Txhub tas li no li tias txhub dav tas tas li, paub hais li. Yog thib no ces yus tau taug kev saum roob thiab xwb lauj. Neb mus dab tsi los thiab na? Ua si, tej no mas pob ua daim daws no los puag saud los xwb es. Ua cas no? Ub, nraum ub ces tsis deb kiag los ntshe pab mas 3 kis lus mev tsheb nres os. Qab no puag nraud. Pob tag puag saud los li. Lawv cov caij lawv cav ces lawv laib mus lauj. Yog nej li ko xwb mas tsis laib. Yuav tsum tsib rau leej thawb li, lawv pab pos tas mas thiaj li. Tsib rau leej li lawv pab pos tas, sawv daws sib pab thawb ib lub zuj zus mas thiaj li os. Ub, npaj no lub tod los tuaj, tom no los tuaj, neb yuav tau sib zam na. Nej lub nram nej, nej yuav tau zam ib teg thiab na. Sob lub nrad. Zam ntawm qhov nrad ntawm koj. Lub tom koj tuaj, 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 tuaj. Nce tuaj. Kav tsij nce tuaj. Kav tsij nce tuaj los mam los zam qhov no. Lawv pab tod mas lawv tsiab rau leej thawb xwb, lawv tsis nyoog tiv cav li ho. Ub, heev tiag tiag li os lawv. Twb tsis yog zoo li no, ib nyuag nplua twb yeej tsis tau cas los. Tab nam lub niag no los tseem yuav los nyuj txiv lawv pliag thiaj los tau. Tsis nqa ob xuab moos tom ntej no tsis laib tawm li. Kuv xav tias tej zaum tsam no pab mas li 1 moos as, 2 moos as, 3 moos los. Xav tias pab mas 6 moos 7 moos seb peb puas laib tawm xwb. Qab no nrov los ntshe tsheb nres ntshe 3 kis lus mev thiab. Sab tom no tsheb nres deb tiag tiag. Sab ntawm peb tuaj mas yeej nres deb heev os. Tsam no sab nraum no mas ntshe tsis tsawg kiag 5 kis lus mev sab no. Muab hais ces pom pob loj sab plaws ces qhov no xwb ntag, txoj kev no yom. Txoj kev no ti thaj npaum ces ntu no pob loj sab plaws os. Xiam hais loj dua ntais. Lub no mus zam me me ntawm koj laib. Lub no na nce kiag mus zam ntawd. Tam sim no ces cov tsheb ces tiv mus deb tiag tiag lawm. Ntawm no mus ti nkaus puag tim no cov tsheb npauj qha los Nab Nyoos los, tsheb Thauj Kub los puag tom Nab Pham los, yeej los mus tiv rau ntawm no tag nrho li. Hais tiag tiag, puas sab thiab na yom? Tsheb caij yus los kav liam los tsheb caij ib kuag thiab. Dhau mus Loos sab nraud os. Saib lawm, lawv lub liaj mus Loos no dav kawg nkaus na. Dav tshaj plaws lawm. Kev tsheb loj ces yog los rau qhov no. Kev tsheb loj ces yog los rau qhov no, qhov no los rau hauv no lawm na. Txoj kev tsheb loj na. Teb no ncaj qha puag tom ub. Lam thaij xwb yus ces tsis txawj ua dab tsi li os. Yus ces tsis paub ua dab tsi, thaij tau saib lub sij hawm thaum uas mus txog tsev es nyob nroos nroos es dhau los saib xwb. Heev tshaj plaws, kev pob lawm ces zaum no ces sawv daws thawb los cav mus mus los los xwb na. Cov thawb los cav tuaj los muaj, cov thawb los cav rov.